Nggak mau ngomong maksud gua. Ya bener, dagu. Eh. Tapi di mana indahnya cinta kalau emang tanpa kita bicara? Yang indah nanti bagaimana akhirnya. Bukan kayak lo baru tibang kenalan 2 hari demen aja udah ngigo, ngimpi. Gua kan cuma nulung lo. Juga kalau lo nerima, kalau nggak nerima nggak apa-apa leh. Kalau siap menolong jangan ngomong mulu. Tulungin, buktiin kenyataannya. Baru itu bukti namanya. Ya bukti tinggal bukti, mulut lu mamprot itu. Coba mulut dikit nggak apa-apa. Ya tapi mulut bukannya setengah begitu, jangan begitu semua. Lu kan lain daripada yang lain. Pagar mulut lu kan keterlaluan jarang. Gua cuma ngeririn. Kenapa? Yang namanya cinta itu kita nggak bisa ketemu kalau dia nggak diambil orang. Kebetulan diambil orang, mau nggak mau gua pasti full kasih. Halo. Pasti. Apa sih lu? Apa yang lu kata sih? Lu mana ngerti pelajaran anak sekarang? Furtasi itu seakan-akan putus, tolol. Oh, banyak pur buat pan ternak. Bego. Masalah pacaran begini maksud gua. Seandainya dia datang ke tempat gua, ya. Lu ada aja yang disangkutin. Ganggu aja. Nih. Oke, maksud lu sekarang mau ngomong apa lagi? Kalau orang perempuan lain daripada orang laki, Li. Orang dulu itu Merin. Kalau orang perempuan sama orang laki. Maksud gua bukannya itu. Maksud gua orang perempuan biar demennya setinggi langit sama laki. Nggak bicara, Li, bukan kayak lo. Jadi gagu dong. Nggak mau ngomong maksud gua. Ya bener, gagu. Eh. Tapi di mana indahnya cinta kalau emang tanpa kita bicara? Yang indah nanti bagaimana akhirnya. Bukan kayak lo baru tibang kenalan 2 hari demen aja udah ngigo, ngimpi. Gua jangan sampai rugi banyak. Soalnya kapok. Gua demen dulu tuh anak-anak Kemayoran. Wah, udah habis berapa duit, akhirnya diambil orang. Coba. Ya bohongan lu lengah. Ini maksud gua begini, Li. Ini lo supaya lebih yakin sama gua. Ini lo percaya nggak nih? Paham ya? Gua bisa Ibu Beria datang, gua suruh datang kemari. Ah, apa alasan lu, Rin? Pokoknya yang penting lu ketemu. Kalau udah ketemu lu kan waras, laksana penyakit. Jelas dong. Nah, makanya mau nggak gua tolongin? Maksud lu bagaimana tuh? Dah, pokoknya terima datang jam 11 besok lu tunggu di sini. Jam 10 dah. Kalau jam 11 nggak ketahan lu jam 10. Ku nanti, ku nanti, engkau ku nanti, ku tunggu, engkau ku tunggu. Nyanyi jadi kagak enak gak ah. Nirin kemana ya? Nirin mah dari dulu belum bosen bohongin gua. Begini hari belum juga nyampe. Jadi kalau kagak dateng, gua paranin ke rumahnya. Enak gua jadinya begini caranya. Jangan-jangan kita. Halo. Halo. Aduh. Silakan, silakan, silakan. Malihi. Hah? Malihi. Malih, nggak ada hi-nya. Enakan dikasihi jadi meringis. Aduh. Saya kok heran ya, itu siapa namanya si Samirin itu loh bilang katanya saya disuruh nemuin namanya Peno di sini di pos Samling. Saya Mali bukan si Peno. Peno udah pulang ke kampung. Saya Mali Hansi Papan. Peno itu apa sih? Peno itu sampean. Oh. Kamu. Oh, kamu. Yo yo yo. You know? Now. Di bawah apa ini? Ya iya gitu loh, kan saya sudah kesini. Iya, katanya si Mali bilang katanya, itu tuh sampean itu pesen itu loh, apa itu? Apa namanya? Baju-baju kecil. Katanya si Samirin itu bilang Mali sudah punya istri, anaknya 5. Nah, terus ini katanya mau pergi jalan-jalan. Ya, itu loh. Iya. Aduh, macem-macem ini ada kaos ya Iya. buat anaknya. Bagus ya. Bagus ini kaos. Sendiri salah teknik nih ini. Surat gua kemana jatuhnya sendiri ya? Malihi, aduh, ngadep sini apa? Masa begitu? Enggak, takut anak-anak main di depan itu. Itu apa itu? I love you. Artinya apa tuh? Saya cinta padamu. Wah, nggak salah nih. Nggak jadi marah gua, benerin. Pokoknya tenang Rin, gua atur. Iya, Ya. memang tak salah loh, wong memang itu begitu. I love you itu aku cinta padamu. Tidak meleset sekali dugaanku kepadamu, Rin. Penuh itu main sandiwara apa sih? Enggak, maksudnya apa yang Ade baca tuh kayaknya. Adek. Eh. Sembarangan, masa umur 50 dibilang adek? Kemudahan kali gua ngomong itu ya. Ini loh, ada rumpi. Tuh, bagus ya. Rumpi buat anaknya yang nomor 2. Pantes. Iya, ini anak Iya. lagi, anak lagi ya. Kayaknya apa yang Mbak bawa ke sini nih, kayaknya saya nggak tertarik. Hah? Antara dagangan dengan yang dagangnya sama indahnya kok. Indah. Iya, masalahnya kan dagangannya cakep. Yang dagang juga cakep. Jangan macem-macem lo ngomongnya, belum pernah kepepet sapi, Beno. Wah, bisa rontok. Habisnya orang ngomong dagangan kok ngomong indah-indah terus. Kenapa? Sama ini kesurupan apa bagaimana sih? Enggak, kan wajar-wajar saya. Taruh sana dulu itu. Bagaimana? Enggak, nyangkut ke hidung. Ngomong-ngomong, apa kabar nih, Mbak? Baik. Ngomong-ngomong, surat saya sampai. Sampai kan? Bagaimana? Ya mungkin seandainya kata-kata itu kurang memuaskan, maklumlah. Saya itu sangat mendesak dengan kata-kata apa yang saya tulis tadi, Mbak. Oh, jadi bagaimana ya? Saya itu yang tidak mengerti. Salah jumbo. Maksud saya, seandainya surat saya itu kata-katanya tidak mengenang di hati Mbak, maklumlah. Saya itu konsentrasinya kurang begitu normal, Mbak. Surat apa sih? Surat apa? Itu yang saya titip sama si Mirin itu. Oh, surat gaden. Ya. Mirin bagaimana sih urusannya sih? Enggak, surat pembalasan dari saya. Waktu itu kan Bang ngirim nasi dengan saya kan. Nah, ada suratnya yang warna merah jambu itu. Setelah saya baca selamat makan, saya sangat terharu. Loh, Nah, kata-kata saya itu. nggak jual nasi kok. Sudah lama saya nggak jual nasi. Saya jualnya ya daster, kain. Nah, ini pantas buat bininya awake bener lah, iya. Ini Irin yang brengsek nih kesana. Ini mau beli apa enggak sih? Enggak, maksud saya lagi ada pemikiran yang enggak anu. Jadi yang surat di rantang itu bukan tulisan Mbak. Saya enggak pernah nulis surat macem-macem sampai orang. Waduh. Malunya parah saya ini Mbak kalau begini, Mbak. Parah Mbak, maaf ya Mbak, saya Mbak. Alah, sampean biar enggak malu juga memang sudah parah. Lah itu giginya saja sudah kepanjangan. Tuh, bener kan Mbak? Maksud saya begini, si Mirin datang kemari. Sudah, kalau enggak mau beli jangan rewel. Pesennya saja katanya mau beli baju anak-anak. Ini sudah tak beliin, aku tekor aku. Sekarang Mbak mau ke rumah Pak Ambe kan? Iya. Bareng sama saya Mbak. Bareng. Bareng sama saya. Ayo. Seandainya kata nanti di sana saya ngadat, Mbak tenang aja. Ngadat. Ini Mirin saya bukannya dimakan lagi, dibubur sama si Mirin Mbak. Gak ada urusan, mau dibubur, mau dibikin perkedel, gak ada Lah, urusan. pantes omongan gua nggak nyampur pisan sama dia. Kita mau urusan pasaran, dia mau urusan tanah anak kecil. Ayo Mbak, Mbak jalan duluan. Ayo. Saya antar. Ayo, ayo, tutup gua lagi.